Hi, in Zualbawihi chibai kalau bugle veka cheu vo in chu thil dang em lo ti katum lawa lawmthu sawina video kharon siam shim katuma I hei ka YouTube channel Zualbawihi official ti chuanin 100k subscribers lai mai kan nei ve ta a kalom ema nangma ni wang liao ania ka channel min lo subscribe tu te ho zong vang ania kalom tak zita chu lawmthu sawina video ron siam shim hi ba in ga in chia a chu wang chan in zawaya chungal kaloma ka video te min lo clear saka min lo en saka min lo like sak thina wangin kalom tak zita chuan pathian zara kan damanga kan la ron tile zel tura ka ngaya chuan tuna hianin I engma ti lo top ai chuanin lawmthu sawinan pathian ne na lawmthu sawinan I Bible chang kadu chiar ron chiar chwa kha katuma tuna hianin sam za som pariat na chang somni pariat le chang somni pakwa kan ron chiarange Psalm chapter 118 verse 28 and 29 nang chu ka pathian ni a lawmthu ka shilang chia ka pathian ini a ka choi mo yang che o lalpan ni na lawmthu shil ro u ani chu a thasi a angil nei na po kum khwa in a om don si a ti le sam tho za som thum pariat na chang khata changa chang riat hi kan non chhar lenge I hei acha ka ti em a fakna hla ti anya tlema chiar thui de ule katuma khonga yen min law ngai thak sak donya Psalm 138 verse 1 to 8 inne na kathin lung zong in lawmthu ka swayanga pathian ho ma a po nangma fakin ka zayang ibiak in thiang lim lam hoin chibai ka bu kang chia ingil nei na le ithu tak awangin iming ka fakang ithu chu iming reng ai chuan itilian ta si a ka au ni chakhan nangin mi changa kanun na ti chakin na mi fuya o lalpa leyalal zong chuan lawmthu an shilang che ika athu chuak te chu an she si a ani lalpa umdan thu te chu hla a an sa ang lalpa ro puizia chu an sa si a pathian chu chung nung tak anina a mitlom te chu angai sak thina mi chapau te ero chu hlata ka tangin a she thin mang an na zinga leng ma ila nangin miti harang midau tu te thin ur beiturin ikut ipharanga ikut dinglamin mi chandamang lalpa chuan ka chung changa ati tur chu a hlenang o lalpa ingil nei na chu kum khwa in a omanga nangma kut thil ti te hi ban san su ang che kan Bible chang chiar lalpan kan zatan ma min som sakro che tun din mun ka thleng theina chan hi pathian wang ani a pathian mal somna ka dun ani a chu ba ka soi tu ang khanin ka channel min subscribe saktu te zong wang ani boka kalom em a hei aya tam nei bel le zel theinan khan chan min lo lak sak ula chuanin video te lo ti chwa le zel te ka lo tumanga tuna hianin pisi luri na asak chin mal som na bul ti kha I ti hian a hang pian chang khat le thunon kha ron sak ka tuma in ne na lawmthu ka sawinan mo pathian ne na le nangma ni ne na lawmthu ka sawinan a hang to pin ron sak kan lo tumange mal som na le du sak na vanei na kan chan te hi khoi lama trangin nge mo alokal eng kim sia ma en kol tu kan tlan tu le chandam tu mal som na zong bu lo ni e o la pa thei to
train thiên lungin kan phak a che mal som na zong zong bui ni vangi mangai na le lai nat na không ai na chân đầm na te mal som na zong zong bui ilo ni kalome in zawai chunga lawmthu ka saye